Dhau Yij Kab los mus tsev, dhau lawv los mus tsev os. Dhau me no nyuag qab kawg, tshuav qhov lam dhau xwb. Cov cov lub zos, lub zos ces nyob npab no no raws kev tsheb no xwb tiag. No saum roob pem peb qub zog tuaj. Kuv cov cov tag no ces rau qhov looj no ha. Nyab thiab, tus no xaum thiab. Pais deb. Zos no xwb mus tiag. Tau mov noj tau ob zeg tim no thiab tau ib zeg pag zes no. Tshuav ntau tej no, ntau pag zes tej no. Li mas nyuam qhuav tau dej no xwb no twb yog lub 8 hli Hmoob, 8 hli Nplog, 9 hli Hmoob lam cog xwb. Lam cog tau tsawg hnab tsawg hnab xwb tsis tau noj. Yog puas lawv txog ib hnab ob hnab li zoo no peb cog tau tuab. Kuj ciaj peb cog tau, yog muaj ob txiv ntau no. Tus no tuaj laij zoo kom laij dej rau peb, peb yuav ua na. Tej lam mus rho ib kab tej lam ua, cog tau cas yuav ntawd xwb. Hnub no ces tsis tau mov noj li, yog tau qhov mov noj thiab yog tau mus tsim nyiaj los yuav noj xwb, txawm mus txwv cas pob kws los twb tsis zoo xwb. Cov tus no tus me ntxhais, tus no tus me hlob, ces lawv tus tub laij. Ua zes no los? Zes no los? Ob zeg ntawd los? Yij Kab puas tau? Neb laij kom tau no neb mus ntaus zes ntawd. Ua tsis txhais cov lawv tsis ua li. Dej ces lawv no ces lawv dej no xwb. Tus no ces dej twb yuav tu thiab, dej kuj loj thiab mas. Muaj fiab li, ntshaw fiab li os. Thaum ntawd ces lawv mus noj zes xwb, lawv twb txoj lub dej me me aiv no ua tab sis mas twb tsis laib. Peb tuaj mus rho lawv cov yij kab npuab pem rau peb. Peb cov nplej txaj xwb lawv twb muab rho tas, peb tias tsis ua no lawv twb muab rho tas. Ces peb ho yuav mus rho ib tug nyab lawm li, thaj nyab lawm li. Cov nyab twb tau zog tas. Ntawd mus txog tid peb tsom nej saib ne. Cov los sab txawv li cas tsis teeb cais thaij li, teeb cais kawg los yog kuv xav tuaj no yus tsis co los nws pheej muaj qhov tib yoj tib yoj. Ces xyov tiag. Ntawd tuaj rau yij kab no, tuaj rau yij kab no coj mus cog rau peb lub niag liaj li no. Lam cog lub niag liaj li no seb ntshe luag tej hluav taws tsis tau noj xyoo no. Xyoo no ntuj nag li peb tsis tau mov noj li, peb mas ntshe plab tuag li. Lam cog kom zoo saib xwb, yog tias tsis cog los cov laus yog tias cog no ces cog xwb. Peb cov me mus nyab tuaj xwb na. Txiv noj nqaij tag. Nej txiv pes muaj muaj nqaij ces lawv niaj hnub tuaj hu mus them zog ces mus them zog noj nqaij tag. Mus pauj zog noj nqaij. Ntawm peb rho kaib thiab mam sib ntsib dua. Rho tau npaum no, rho npaum no na, ntshe es ob peb thiab tag. Nplaum nplaum thiab, nyuj kab los ua raj li, xyov puas zoo. Lam rho no coj pes cog kom tau nplej no tab sis xyov puas tau mov noj. Twb yog tag no ces twb yog ev mus tsev. No ua liaj ob peb tom li. Kab zoo nkauj kawg sis tuag tuag ntsis tuag tuag ntshav thiab ua raj ces lam rho no. Zoo nkauj. Noj mov na, peb cov niag me nyuam no ceb muag tiag tiag. Tus no kom dab laug hais no. Dab laug hais rau no. Puag tus ntxhais zoo nkauj, koj tuaj tsi os? Tus me niam hluas txaj muag no zoo nkauj txaj muag kawg. No ces peb noj mov no xwb. Tus no, tus no tus phauj tus ntxhais zoo nkauj kawg li os, tus me niam ntxhais na. Tsis tas ntes dab twb pom tag. Noj mov tsuas noj diam loj kuv tso nej saib os. Tus no tus niam hluas zoo nkauj na. No nej noj mov txhob tsi na. Rho ib kab ib hnub tshaib plab noj mij xwb. Txog 2 moos. Nyob tom tus ntej. Zoo no xwb lauj. Noj mov na, peb noj mov na. Ntim mov ntau kawg, ntim ib hnab ntim thiaj me ua. Noj dib, noj mov no xwb nyob nram teb. Wb kom muaj lim xya kawg cov ntawd peb noj no. Me xej os. Tsis txias tsis noj. Tsis txias na, noj hauv plab. Muaj roj muaj roj ne. Muaj ib rab npuaj. Ib sab lem noj mov. No nyiam ko taw tsuag. Nkauj kawg li os, ob tug hluas nkauj na. Nub thaum ub koj tham nrog ces koj dab tus me es koj na. Noj mov, peb noj mov, peb noj mov xwb. Zoo na, ces peb los ev yub kab hnyav li hnyav mus tsis tawg tag, ib leeg ib hnab, cov ces ib hnab thiab ib kawg tsuam, ib kawg thiab ib hnab tsuam, ib kawg ib no. Kuv ev qhov twg na, kuv ev qhov ntawd. Nej muab kuv lub hnab, kuv txoj hlua twg no? Muaj ib kab rho no ib kab twb tsis zoo li, rho tsis tau li os. Ev hnab no, lus ev hnab ntawd. Es hnyav tiag tiag. Thaub qeej ntau. Tus me niam hluas wb ev ib hnab no. Puas hnyav na? pem paj me viv ncaus ne. Paj me mos nyab na. Tuaj ev no puag tim lub liaj puag tim lub tsev puag tim no, deb tsis deb, ev phaj kiag cov pob kws no mas sab tsis sab. Tus me niam hluas puas hnyav? Nyab tus me, mus kom es no tuaj tos nyab no. Nom nyob na, los nom tseem ntau liaj na. Hais tias nom tseem nyob no. Hnyav yam nkaus. Hnyav yam nkaus. Ntag no, laj es mus txog tid, hnyav tiag tiag. Ib hnab ntshe 20 30 kis lus. Av ntau. Puas muaj cas na? Koj ev hnab kom. Ua twb ev pais, hnub kwv tau kwv tsis tau ces ev xwb. No koj tua ib txoj hlua rau kuv dawb. Ev pais li ntawd na, peb yuav mus na. Muaj pos li, tag ces no mus saud. Tej ntej no muaj pos li. Tav ko taw lab, tav ko taw liab pais thiab. Ko taw liab los ntawd dos. Peb cog zem no, cog hnub no tag kis tas. Muab kuv xov tooj tso no xwb no, ntsam poob dej no. Tus nus hlob ntaus liaj, xyov puas muaj ywj kab txaus cov liaj no li os. Lig lig ces tsis muaj ywj kab li. Ntawd mam sib ntsib dua na. Peb cog liaj tsam no twb yog txog 4 moos, peb cog li 1 xuab moos tawm ces peb mus tsev. 5 moos tawm ces peb mus tsev. Twb yog 4 moos lawm. Los los nag li. Oj, tau nag no los thiab. Ces hmoov zoo luaj li. Nyob los saum no. Twb pab kuv los nkaus nag xwb. Tub tub kwv, ntawm koj twb qhov ntuj nag. Los seb cas cov ntuj. Hle kiag qhov los saum no. Cov khwb no. No thiab. Tus no tau dej kiag lig mas los no haib kiag haib tau dej. Tus no. Tsis tsheej nag los li. Peb tsev liaj nce rau no xwb tiag. No, muab nyab daim tiab ntsuab koj los ha. Los mus tsev nkaus nkaus xwb lawm. Es ib tug hauv ua no. Maiv Naj, Naj nyob hauv qhov plab os. Ntshai muab plab nplaj hiab xwb. Ub, kua av nkag koj tau, cas dej tam sim tu ne. Puas sab ne? Ub, xov tooj yuav pais kawg li no. Los nag li, xov tooj ci li li ntsuab sab. Sab tiag tiag li. Tag tshis no, ho pab nram dej los sab sab xwb. Leej twg tus ntxhais zoo nkauj tam no? Lub nag pab. Nws lub tug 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 nrog, ces muaj tiag tiag. Yog ua koj loo os. Ntawd tej ntxwv.